Kidam tang chiti ni phai phorni West Karbi Anglong alo dongkam kam rong supialong All Party Hills Leader Conference racharia song tumpen sontro kaputhak akimang padoponsi ki ongdung a phai pen armu chejeng padoponsi dongkam kam rong supialong ingtang kring kachesong padopon EPHLC mate All Party Hills Leaders Conference asong pen sontro kaputhak armu chejeng kachesong ke padopon kachesong pon sontrok lake UCC Chekroy dun thek give and take policy chedon dun thek Manipuraron pangton ponangji Assam Meghalaya ahoy soluk sodak atomon pangsam nangji $60 lo panchayat raj pavit det nangji Article 244A nang piserak nangji Servan keptame nang implement pi nangji lapen $60 long le nang ke parlo ington nangji pusi bangso kachesong asu ahut ke hang taram padopon Bangso kachesong asai kideng ahut West Karbi Anglong arlo kedo constituency sirkep EPHLC aphan ke kroyara ratum chitong dunsi ke hang taram padopon lo Bangso kachesong asai kideng ahut EPHLC maipu jai kathar Bikrom Hanse Dhoneswar rongphar kursing timung pen kedang lok ke ongdung asongja potum chitong dunsi dongkamukam rong sopia long EPHLC long live BJP go back RSS go back pu ke hang ke taram par omplup anpinlu All Party Hills Leaders Conference asongja po pen rada thingno lam theki jai pon ke BJP sarkar ke mentu neta hemprek ke wan thek thelo lapen kidu kelak araraphan kirabji aning ke hangamatsi avilo jong hele development po hangkong stami inglong asotum aphan ke ale avidetlo konatsi inglong asotum kaching thodun un popusi ningje ponrinti ধর্ম le en sitam lage ni tum lage chokchi lage lasi lage ni tum oppose lo la pen ni li tum ko oppose hala ruthe anglong along ha mongwe rong mongwe itum chief minister bigha chiri suri si hadak long leke en kudipu la ni tum kroi kre lage adhema chief minister lo itum respect alang li phan zeta alang li tribal kali alang li ke aposi sik schedule arloke alang li long le la pu jobor josti ke en ke lake ilitum nam ta namune akunon ke jobor josti si ke en tulang lake ni tum oppose lo alang li phan la so long le pinang ne alang li hadak pen thur nangji sarkar council e pulo lake chief minister phan pipelang pulo ante hala dak development akam klembom lo non lo towar a step ta selamed lo mandu derang hem tap ta kip edlo konada scheme be no lage claim council tum kopia head of account pensila poisa koroslo lage kapatunang ya kam gali lake kapatunang ya lam gali confidential lam gali la posi council tum ne to rat atum phan than bek nangi halabang so scheme ko nat pen lo ke en jong si chief minister phan pipelang pulo tante en tame lage development akam bangke setan ne tum hanang than rat atum phan peklang dak ni Karbia khaya tuma bangki inglong aso hejan kachit hengkache choka bangki ninghang khelapen thek la sila so asai bangki ington vek na injilapen ahoy longle kacherai komji polote aprang si ahoy long chief minister sarma chiri suri si ahoy long kinam hala bangsi lung paprang nangji pusi jai ka tharpen ningje pon ha ke cheng bentai sum ka che bohong atum kali atum ke dora pet atum la posi dora pet bernang tribal atum apang bong kapache bohong kapache chok ke ni tum EPHLC tum kroi krik lagi non da kroi krik mo fitan ni tum lagi kroi krik tante sarla border long chirai komji bulot gopia sai sila bangso abdim long bang claim nang ji la than border benjel mo pen tu lo ke di hala non chief minister da 1000 bigha da border ke di chief minister ban plum de tha pra lan ke jingkia na ka prek Rongmongwe along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hin pen Rongmongwe ruthe anglong along long lekina mabangki chokchi hadak pen thur vek nangji puta ningje ponthu dongkamukam pen wiki be Karbing long live